күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Бу саас хаар халыҥнык түһэн 121 бөһүөлэккэ сэрэхтээх балаһыанньа үөскүөн сөп диэн туһааннаах үлэһиттэр сабаҕалыыллар. Өрөспүүбүлүкэ ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияҕа миниистирэ Петр Шамаев Тааттаҕа үлэлээтэ. Бүлүүтээҕи айылҕа харыстабылын үлэһиттэрэ кыыллары кыһыҥҥы, сааскы аһатыы үлэтэ күүһүрүөхтээх диэҥҥэ олоҕуран, үлэтин-хамнаһын аттаран тэрийэр. Бу саас хаар халыҥнык түһэн, өрүстэр, үрэхтэр халаанныахтарын сөп диэн туһааннаах үлэһиттэр сабаҕалыыллар уонна 121 бөһүөлэккэ ордук сэрэхтээх диэн ыйаллар. Чуолаан Халыма, Индигиир уонна Дьааҥы өрүстэригэр хаар уута эбиллэн, ыксатыан сөбүн сылыктыыллар. Ону таһынан Өлүөнэ эбэттэн чугас баар Нам, Хаҥалас улуустарыгар итиэннэ Дьокуускайга эрдэттэн тэринэргэ, дьаһанарга этэллэр. Оттон бу кэмҥэ туһааннаах тэрилтэлэр өрүс мууһугар кумаҕы ыһан хараардаллар уонна уһаты-туора эрбээн кэбирэтэллэр. Бу үлэ муус устар бүтүүтэ түмүктэниэхтээх. Хараардаһаҥҥа хаамай ыарахан үлэтэ хаарын араастаһына, онтуката 100 бырыһыантан 80 бырыһыана бүтэн турар. Хараардаһана бэйэтэ буллаҕына 49 бырыһыан буоллаттан аҥаара диэххэ сөп. Мууһун эрбээһинэ буллаҕына бу бэҕэһээ Намга сырыттым, Нам кэнэ бүттэ, оттон улахан аҥаара диэтим 70 бырыһыан бүтэн турар. Уопсай иэнэ буллаҕына муус эрбээһинэ түрдэн 1 тыһыынча метр, онтон хараардаһаммыт иэнэ 757 га буолар. Оннук улахан объемнар, онтукабытын буллаҕына бу муус устар ортотугар диэри куортан ытыр Нам улууһугар бүтүөхтээх. Хоту улуустарга буллаҕына Халыма, Орто Халымаҕа ыам ыйын бэһис сыла дылы бүтүрүөхтээхпит. Профессиональнай уонна медико-социальнай реабилитация техникум интэринээтэ инбэлиитинэстээх байыастарга профориентационнай үлэни ыытар. Күн бүгүн байыастар профессиональнай бэлэмнэнии программатыгар уонна идэ таһымын үрдэтэр куурустарга үөрэниэхтэрин сөп. Онуоха идэлэр испиэһэктэрэ хаҥаата бухгалтер, HR-менеджер, повар, ЭВМ оператора уонна портной. Идэ таһымын үрдэтэр куурус программата 36 чаастаах, профессиональнай бэлэмнэнии 144 чаас устата ыытыллар. Республика ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияҕа миниистирэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Петр Шамаев Тааттаҕа ыччаты уонна көхтөөх олохтоохтору грант суруйар дьону кытта көрүстэ. Улууска күн бүгүн 128 кэмиэрчискэйэ суох тэрилтэ баар. Үлэ, ыччат министиэристибэлэрин хайысхатынан хас да граны ылан сайынын устудьуоннар этэрээттэрэ үлэлээтилэр, волонтердар хамсааһыннара сайдар. Аҕам саастаах дьоҥҥо көхтөөх уһун үйэлэнии бырайыак олоххо киирдэ. Маны сэргэ Ил Дархан, дойду президенин граннара улууска үлэни-хамнаһы тэрийэргэ олук буоллулар. Олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр тосхол иитинэн быйыл аҕыс нэһилиэккэ үлэ барыахтаах. Таатта улууһа үчүгэй байтык федеральнай граннарга киирсэ сылдьар. Ил Дархан граннара бу диэн эттэххэ биһиги общественнай организацияларбытын федеральнай граннарга кыттарга бэлэмниир грантовай хайысха буолла дии. Биһиэхэ суммабыт арый кыра. Ол иһин олус диэн астынным, уонна үөрдүм. Бу Таатта улууһа федеральнай граннарга уже нацеленный. Орохтор Ил Дархаҥҥа кыттыбаккалар тутатына федеральный граҥҥа тиийэннэр Тимченко граннарын кыайбыттара наһаа үөртэ. Уонна граннар бэйэлэрэ ис туруктара үчүгэй баайы, дириҥ баайы, научнай хайысхалаах уонна төрөөбүт сирдэригэр, уоттарыгар туһалаах, туһана аҕалар граннар диэн мин көрдүм. Хаҥалас улууһугар 9824 биэнсийэлээх киһи олорор. Россия социальнай пуондатын Хаҥалас улууһугар килийиэн сулууспатын, улуус социальнай харалтатын уонна мин докумуоннарым элбэх хайысхалаах киин исписэлиистэрин мобильнай биригээдэлэрэ үгүстүк нэһилиэктэргэ быһаччы үлэлииллэр. Мобильнай бригада бүгүн Булгунньахтан нэһилиэгэр уонна Тойонор учаастагар сылдьаллар. Бүгүҥҥү күн Булгунньахтаахха 535 пенсионер олорор. Килийиэн сулууспатын исписэлиистэрин сүрүн соруктарынан өрүү буоларын курдук дьон-сэргэ пенсионнай уонна социальнай бырааптарын быһаарыы сүбэлээһин буолар. Биһи бригадэбитигэр, мобильнай бригадэбитигэр пенсионный фонда республикатааҕы социальный социальная защита онно многофункциональный центр специалистер буолан кэлэн олоробут. Манна нэһилиэнньэ билин көхтөөхтүк кытталлар, вопростара элбэх. Пенсионный өттүнэн эрэ буолбакка, социальный өттүнэн байыаннай дьайыылаахтар өҥөлөр туһунан ыытылаһаллар. Тыа сирин олохтоохторо чуолаан ийэ хапытаалын туһаныыга, кырдьар сааска пенсияҕа тахсыыга страховой пенсия ананыытын, Доруобуйаларынан хааччахтаах дьону анал техническэй тэриллэринэн хааччыйыы, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар докумуоннарын толорууга тус мунаарар ыйытыктары хоруйдары, сиһилии быһаарыылары, сүбэлэри ылар кыахтаннылар. Атын мен бүгүн пенсионный фонга оҕонньорум туоҕун пенсиятын ыытылаһарытым. Наһаа үчүгэй хардыыны ыллым, элбэҕи биллим. Дьоннор ото МФС-га неделя аайы ото кэлэллэр дии. Туохтарын, докуменнарын иһин толороллор. Нэһилиэккэ кэлэллэрэ үчүгэй баа буолбут, куһаҕанах буолбат. Наһаа чэпчэтэллэр. Айан иһин билигин ыарахан пенсиялаах дьоннорго. Онон бу туох кэлэрэ, бригада кэлэрэ биһиэхэ наһаа абыраллаах. Социальнай пуонда специалистэрэ кэлбит дьоҥҥо бары туһаннаах кыһалҕалаах ыйытыктарыгар муҥутуур толору хоруйдары биэрдилэр. Өссө табыгастаах буоллун диэн бэчээттэммит материаллары түҥэттилэр. Мобильнай бригада үлэһиттэрэ тус бэйэлэрин хайысхаларынан киэҥ үлэни ыыттылар, бары ситэрсэн-хоторсон биир тиһиктээхтик үлэлээтилэр. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Горнай улууһугар быйыл доруобуйа харыстабылын сыла биллэриллибитэ. Нэһилиэнньэ чөл, доруобай туруктаах буолуутугар суһал көмөлөһүттэрэ. Күннэри, түүннэри түбүгүрэллэр. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Суһал көмө фельдшерынан 40 сыл бэриниилээхтик үлэлиир доруобуйа харыстабылын туйгуна Александр Павловы Горнайга билбэт киһи суоҕа буолуо. Бу сыллар тухары араас кыһалҕалаахтарга ааҕан сиппэт ахсааннаах бастакы көмөнү оҥорон олохтоохтортон үгүс махталы ылар. Билиҥҥи условиятын олох атын. Былыр биһиги бастаан аҕа үлэлиирбит саҕана массыыналарбыт даҕаны аҕыйахтар этэ. Уонна оснащениелара холобура боростуой этилэр. Холобура аҥардас суумкабытынан уонна ол ЭКГ кислород эрэ дьэһдэр буолар. Билигин буоллаҕына туох баар барыта баар. Туох баар аппарат, современный аппараттар барылар массыына холбоно сылдьаллар. Онон буоллаҕына бастакы көмөнү оҥорорго условия баар. Кэлиҥҥи сылларга тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай программа чэрчитинэн Горнай улууһун киин балыыһатын техническэй базата биллэрдик тубуста. Маны таһынан национальнай бырайыак чэрчитинэн саҥа оборудование уонна автопарка саҥардылынна. Суһал көмөлөтүгэр суолталаах дефибриллятор уонна электролит анализатора курдук сыаналаах маллар кэлэн үлэни-хамнаһы күүскэ тэтимирдэллэр. Скорай помощь отделениетыгар кэнники бириэмэлэргэ сүрэх ыарыытын охсуһуутун нацпроегынан диагностическай оборудованиеларынан хааччылыннылар уонна лечебнай туох өҥөнү оҥорорго эмиэ оборудованиелар кэллилэр. Ол курдук дьиэҕэ ыарыһахха теле-ЭКГ диэн оборудование хааччыллыммыта. Дьиэҕэ ыарыһахха инфаркт миокарда эрдэттэн булан диагностика оҥорон тромболитическай терапия дьиэҕэ оҥоһуллар туох кыахтанныбыт. Бу курдук Горнай улууһун суһал көмөтө күннэри-түүннэри өрөбүлэ суох, дьон доруобуйатын туһугар тиһигин быспакка үлэлиир. Саҥа технологиялар уонна уопуттаах идэлээхтэр түмсэн, улууспут медицината иннин диэки хардыылыыр. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ Инна Николаева Угинко хоһооннорунан улахан уонна бэлэмнэнии бөлөх оҕолоругар анаан торҕоонноохтук уус-уран ааҕыы күрэҕэ ыытылынна. Манна улуус уһуйааннарыттан биэһин кырачаан кытынна, оҕолор хоһооннорун дорҕоонноохтук ааҕан дьүүллүүр сүбэ туоһу суруктары, анал ааттары туттарда. Инна Николаева Майатааҕы Мичил оҕо уһуйааныгар сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбитэ, үлэ бэтэрээнэ оҕолорго аналлаах сэттэ кинигэни бэчээттэтэн таһаарбыта. Оҕолорго Мэҥэ Хаҥалас улууһун оҕолоругар улахан уонна бэлэмнэнии бөлөх оҕолоругар дорҕоонноохтук ааҕыы күрэҕин мин хоһооннорбор ыытан эрэриттэн олус үөрэн турабын. Оҕо сахалыы көҥүллүк уонна ыраастык саҥарара аан бастаан отто төрөппүттэриттэн уонна уһуйаантан саҕаланар. Ол иһин бу маннык бу күрэхтэр оҕоҕо төрөөбүт тыла сайдарыгар, хахалыы хаҥарарыгар улахан төһүү күүс буола диэн буолар диэн саарбахтаабаппын. Бэсиэн 12 күнүгэр Саха сиригэр регион устуоруйатыгар аан бастакы «Забег единства» диэн полумарафон буолуоҕа. Кыттааччылар биир кэмҥэ Дьокуускайга уонна өрөспүүбүлүкэ 21 оройуонугар сүүрүөхтэрэ. Тэрээһин «Бежим вместе, бежим в ногу со всей страной» диэн бачыымынан ыытыллар уонна чөл олоҕу көҕүлүүр соруктаах. Программаҕа оҕолор уонна улахан дьон араас дистанцияҕа сүүрүөхтэрэ. Бэс ыйын 12 күнүгэр Россиябыт күнүгэр Забег единства диэн сүүрүүнү тэрийэбит. Бу сүүрүүттэн атына диэн бу Сахабыт сиригэр баар улуустарга, нэһилиэктэргэ бары биир кэмҥэ, биир күҥҥэ тахсаммыт бу сүүрүүгэ кыттыаххарын диэн ыҥырабыт дьоммутун сэргэбитин. Онон Сахабыт сиригэр бастакытын маннык сүүрүү буолар. Онон дьоммутун сэргэбитин спортка сыһыаран, дьол олоххо сыһыаран диэн өйдөбүллээх бу сүүрүүнү тэрийэн эрэбит. Уус Алдан улууһун эр дьоно волейболга бастыҥы быһаарыстылар. Спорт дыбарыаһыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара Василий Васильев уонна Петр Жирков ааттарын үйэтитэр соруктаах волейболга улуус эр дьонун хамаандаларыгар аһаҕас турнир бастакытын ыытылынна. Күрэх уон хамаанданы түмтэ, эдэркээн уолаттар иккиэн Бээрийэ нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр ыал кэскилин салгыыр соҕотох уолаттара этилэр. Иккиэн кыра эрдэхтэриттэн доҕордуулар, бииргэ волейбол оонньоон улааппыттара. Улуустарын чиэһин өрөспүүбүлүкэ Уһук Илин таһымнаах күрэхтэргэ көмүскээбиттэрэ. Анна Петровналыын кыттыһаммыт иккиэн уолаттарбыт ааттарын үйэтитиэххэ диэммит бу волейбол күрэҕин оҥоруохха диэн буолбута. Киилэр бастатан туран дэриэбинэлэрин ааттарын ааттаппыттара улууска элбэхтик уонна республика да таһыгар Уус Алданы ааттаппыт оҕолор. Инникибитигэр оскуола оҕолоругар диэн көтөр мээчиккэ баҕарабыт. Ону туох диэхпитин баҕарабыт, сөбүлэһэннэр, тэрээһиҥҥэ иһин көмөлөһөннөр бу биһигини поддержкалаан маннык күрэҕи оҥорбуттарыгар эмиэ бары махталбытын тиэрдэбит барыларыгар. Бүлүүтээҕи айылҕа харыстабылын үлэһиттэрэ кыыллары кыһыҥҥы сааска аһатыы үлэтэ күүһүрүөхтээх диэҥҥэ олоҕуран үлэтин-хамнаһын аттаран тэрийэр. Ол курдук туйахтаах кыылларга, ордук туртаска, куобахха анаан куурдуллубут лабаалары күөх оту кыыллар аһыыр сирдэригэр тарҕатан уураллар. Былаан быһыытынан сылга биир туонна от бэлэмнииллэр, хатыҥ лабаалаах сэбирдэҕэ чөмөхтөммүтүнэн 500 устуука буолуохтаах. Маннык үлэни тустаах үлэһиттэр сылын аайы ыыталлар. Бу сырыыга Бүлүүттэн сүүрбэччэ километр тэйиччи баар уулаах айан сиргэ тиийэн биотехния үлэтин тэрийдилэр. Бу биотехника вопростар. Былаан быһыытынан оттоон, талах бэлэмнээн иэннээн бу маннык туртастар бурдук аар ирдэригэр ровно оҥордоххо кэлбэттэр аны диэбэтэ диэн. Ол иһин буоллаҕына бастакы дьэрийдэрин көрөммүт онно уурар буоллубут. Туус уурааччыбыт уонна туох эбиэс игин. Онто эбиэһи эбэттэр биэттэр ол. Оҥоруҥулар кэннэрэ буолуо, биэни основно маннык. Ити иһибирдэхпитин буолана тугунан ыһабыт. Туустаах ууннан, ону буола ордук ииллэр. Куобахтары ыйын барытын ньимиччи иһэн ааччылар. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.